Kardom kadokave solangdo Karbi rat aphan anta, neli lunsepo Prem Terang, lapen pini laso alam arjan pen nanglitum aphan si kemenei abirta pachini kangtung lapu ikhenlo. Ilitum ove kimi angbong nongnam kachethangnei, ning kachethenei, ning kachingsamnei, ahirbang, mate atokbang, akehai On Teron ahin pen hamphang aphan ahokpet abirta pu isi athepi ensi alangli news channel, portal channel alangli ingpupon ikpo prapjin pen. Laso news channel amen ke lapu ikhenlo, Malong News 24x7. Lasi laso Malong News 24x7 pu news portal channel kemesen pen kangpupon longji aphan neli alangliphan Arnam athengno ahirjume hangpidun iklo, pen alangli along ke rat ahirjume kaiketa do, lapen labangso arat ahirjume pen ajok alangli labangso channel kangpupon long pusitame mesen pen chotponpo pusi neli ning thelo. Lapen labangso Malong News 24x7 pu ajok ilitum non kevangji apor ahut ilitum aphan mesen mesen lapen kenangsot kenangsot ahokpet abirta ilitum thekpon longpo lapen chinipon longpo pu neli ning thelo, lapen kadokave rat ahirjume alangli along padonang, Arnam ahirjume alangli along padonang. Lasi kadokave solangdo rat do-an aphan pusitame alangliphan labangso asai mesen pen kechunpon thekji aphan hirjume hangdunji petji aphansi neli choningri iklo. Kardom.